Oc, ziux deix yie mbuo ih hnoi naaiv yie mbuo zoux Valentine dinner. Oc, zoux duqv nzueic gorn naaiv gengh se haaix dauh zoux orqc? Mv zeiz lorqc, gorngv dorngc yaac dongh dauh mborqc. Yie zoux, ninh mbuo laengz yie zoux aqv, naaiv ndorm yie zoux, ndorm yie caux Baav Muoz yie mbuo daaih zoux gau. Mangc gaax. Oc, dorngx yaac zorng duqv nzueic, mienh yaac zorng duqv nzueic. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv gapv doic. Laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih bun yie mbuo maaih i hmuangv, mv maaih i hmuangv baac maaih hnamv, yietc zungv maaih hnamv nyei liuz yietc zungv aengx duqv taux naaiv juangc jienv naaiv gorngv waac nziaauc ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv bung naaiv yie mbuo, mv bung naaiv yie mbuo zoux daaih dangh yie mbuo yiem mv bung gapv fangx nor. Yie mangc gaax. O, mv bung nor zoux hnangv wuov, siang-laangh siang-mbenc. O, aqc duqv zoux hoz, ndau yie mbuo daaih zoux 5 mong baac corc mv ziangx liuz yie nzuonx mingh mv daaih, yie naaiv zoux duqv mbu'ziex mong daaih duqv nzuonx. Haa? Zoux 6 mong liuz. Lorqc, mv baac loz-nauz longx aqv. Laengz zingh oc. Mv dauh yaac ih hnoi yaac kouv gorx wuov, mangc gaax mbu'zorng. Naetv jienv bandage nyei naaiv. iPad yiem wuov maengx nyei sou. Laengz zingh yietc zungv oc, daaih taux jienv naaiv nziaauc gapv doic nziaauc. Laengz zingh mangc gaax ndiev maengx ov, duqv gaengh mingh zuiz dangh ga'naaiv nyanc oc. Mv baac YouTube nongc 68 nor 3 oc. Naaiv yie mbuo ga'naaiv nyanc naaiv yie mbuo mv gaengh koi oc. Dangh yie mbuo nyanc nor yie mbuo daaih maanc koi daaih, daaih aengx ziux naaiv yie mbuo kuv jangx taux daaih hnangv. Kuv jangx taux daaih an jienv naaiv hnangv, gaengh duqv koi ga'naaiv nyanc la'haaix donv nzengc naaiv. Maaih deix corc yiem haav kitchen gaengh dorh daaih. Mv deix, o, mangc gaax norm nzueic haic oc, norm maaih mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Mv deix naaiv cupcake. Ziux deix banana. Mbuo daux gaux daaih liuz aqv, mbuo baaux biaa diuh nzung, baaux biaa diuh nzung liuz, naaiv aengx bun ndon wuov m'sieqv guanh nyei, yietc guanh oc, ninh mbuo nzung ninh mbuo wuov lengc jeiv nyei mv baac benx yietc group wuov nyungc wuov. Ninh mbuo baaux hnangv nor, baaux liuz aqv, baaux baac naaic nzung group liuz aqv, nzunc hnoi naaiv gorngv i ziex yiemc Ging-Sou. Gorngv i ziex yiemc Ging-Sou liuz, wuov nzunc hnoi mbuo lorz lai-hnaangx nyanc jienv mi'aqv. Lorz lai-hnaangx daaih nyanc jienv mingh oc, nzunc hnoi mbuo nyanc jienv mingh liuz, maaih lengc jeiv nyei oc, mbuo nyanc baac lai-hnaangx fai liuz aqv, nzunc hnoi naaiv maaih lengc jeiv nyei, mbuo baaux lengc jeiv wuov deix gunv maaih maanc baaux jienv mingh aqv, nzunc naaiv. Qaqv deix baaux zuqc lorqc, mv zeiz mv zuqc maaih maanc, yie gorngv taux naaic se mv huaang oc, mbuo baaux jienv mingh. Ok, nor mbuo daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, hitv jiex hitv. Naaiv norm-norm hnyangx yietv taux naaiv ndon wuov hnamv nyei hnoi, yie mbuo jangx zuqc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, gorngv maaih mv norm hnoi daaih bun yie mbuo. Hnangv naaic, ndon wuov, Ziangh zien Ziouv nyei hnamv naaic hnoi-hnoi benx Ziouv nyei hnamv, mv baac mbuo baamh mienh zorqv norm hnoi daaih heuc Valentine fai hnamv nyei hnoi naaiv oc. Liuz naaiv ih hnoi yie mbuo dorh mv norm hnoi, mv gunv gorngv ih hnoi naaiv 15 aqv, jiex daaih zaih mv baac liuz yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun yie mbuo daaih gapv jienv ih hnoi daaih taux naaiv daaih gapv jienv ih muonz yie mbuo nduov wuov maaih mv norm zipv naaiv se weic da'yietv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv da'nyeic daaih se bun taux yie mbuo hmuangv doic yiem naaiv baamh gen, Ziouv aac. Hnangv naaic jiex daaih nyei jauv, yie mbuo zoux nyei jauv mv taux yie mbuo hnamv auv hnamv nqox nyei jauv, nduov nyei wuov zoux daaih mv dorng fai zoux daaih mv camv, nduov nyei wuov gaux dongh horpc zuqc camv nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo gunv zoux aeqv, gunv hnamv camv, gunv zoux bun yie mbuo i hmuangv gunv horh nor, gunv zoux bun yie mbuo jiu-baang nyei hnamv, hmuangv doic nyei hnamv, i hmuangv nyei hnamv, bun yie mbuo gunv zoux gunv camv jienv faaux, gunv zoux gunv horh nor. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix longc mv norm ziangh hoc baaux nzung ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh, bun yie mbuo maaih cai-doix, bun yie mbuo gorngv maaih naaiv norm hnoi hnangv naaic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, goux yie mbuo, njaaux yie mbuo nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox daux gaux koi leiz-baaix. Aamen. Laengz zingh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaic goux jienv mbuo ih hnoi bun mbuo gorngv camv norm baac camv nyei oc. Ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo ih hnoi duqv taux naaiv daaih gapv jienv doic yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz yaac gorngv taux daux gaux gorngv laengz zingh yie mbuo zoux naaiv, laengz zingh wuov yietc zungv aengx daaih. Mv zeiz nor yie mbuo zoux gau liuz mv maaih camv dauh daaih nor, yie mbuo zoux gau mv baac haiz namx nyei oc, mv baac haiz mbuo zoux kouv nyei mv baac mv maaih dauh tengx yie mbuo houc, mv maaih dauh tengx yie mbuo daaih houc daaih mangc nor, yie mbuo mv baac naaiv mv baac gengh zoux gau yaac mv maaih mienh daaih orv nor, yie mbuo mv baac haiz namx hnyouv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv aengx caux jienv daaih. Yie mbuo yietc zungv cuotv qiex jiez sin daaih caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv 78 nzunc ndaauv nor oc. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic ninh bun mbuo maaih hnamv maaih norm hnoi oc. Yie ceng yie nyei Ziouv, Ziouv, dongh Ziouv longc yie baamh gen mienh. Daux gaux oix zuqc ceng naaiv daaih jiex nyei mbuo dongh Ziouv Yesu. Yesu siec ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh dengv daaih bieqc yie mbuo nyei zuiz. Yie ziouc daaih ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, haih njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien hnangv naaic haih Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix jangx mienh zinh ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih bun bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Naaiv se Alaska, yiem Alaska liuz, ih hnoi daaih zoux Valentine, Jiex mingh mbuo aengx juangc jienv baaux yiem 12 nzunc ndaauv oc. Yie longc hnyouv njiec qaqv ceng Tin-Hungh, gueic njiec baaix ninh ceng ninh hnangv. Ninh oix njoux yie cingx buangh yietc zungv njiec taux baamh gen benx baamh mienh. ninh bun ong-taaix ngaeqv duqv njoux en, bun fun-faqv duqv zipv kuv fienx. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng naaiv dauh yietc liuz nyei hungh. Ninh zoux diex yie mbuo zoux naamh nyouz. Ninh hnoi-hnoi tengx zien korv-lienh, zorc cuotv nzauh kouv tiuv benx njien-youh, dorh yie mbuo caux ninh nza'hmien. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng naaiv dauh yietc liuz nyei hungh. Zuangx fin-mienh aac, tengx ceng Yesu, meih mbuo buatc ninh mienh doic mienh, da'faanh hnoi caux deix ceng Njoux Ziouv, tengx zuiz-mienh ceng Ziouv Tin-Hungh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng naaiv dauh yietc liuz nyei hungh. Mbuo juangc jienv baac yiem naaiv 68 nzung ndaauv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo maaih norm hnoi, bun mbuo yaac maaih a'hneiv nyei, bun mbuo maaih hnamv doic. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih hlo nyei en beiv hnangv cing-nzengc nyei wuonv, haih caux duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu biux mengh Zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh laengh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuonv, nzaaux duqv yie nyei wuonv bun njien-youh yie buangh heix. 163 nzung nangv oc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv oc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun buonc hnyouv. Taaih Tin nyei hnamv zungv maaih diuc benx nzauh kouv, buangh hnyouv zoux zingh hnangv maiv zaamc yaac maiv laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maiv noic, hnangv dorh biangh nqoi ziux ndorm nyei njang, maiv lunx maiv nouh fai biungh nziaaux yaac zoux diex, caux sou duqv wuonv maiv lamh hnamv ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc yie daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih goiv yienv, maaih hnamv naaic baamh gen bung mienh. Longc nzengc hnamv, zungv hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih goiv yienv, maaih hnamv naaic baamh gen bung mienh. Hnamv laanh se hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv ninh gauh deic-bung waac, tengx baamh zuiz nouh duqv bungx nqoi. Bun laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaih liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei hnamv yie, yiem nyei liouh cuotv daaih, yiem nyei liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv ninh gauh deic-bung waac, tengx baamh zuiz nouh duqv bungx nqoi. Bun njien-youh liouh cuotv, bun njien-youh liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun njien-youh yiem meih maanc liouh cuotv. Baengh orn liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx baamh zuiz nouh duqv bungx nqoi. Bun baengh orn liouh cuotv, bun baengh orn liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh baengh orn. Dongh qaqv liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx baamh zuiz nouh duqv bungx nqoi. Bun qaqv liouh cuotv, bun qaqv liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei dongh qaqv yiem meih ganh liouh cuotv. Nyei hnamv Ziouv njaaux mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv oc, liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, se yiem hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Ziouv gapv mbuo cingx daaih duqv benx hmuangv, Ziouv nyei njang-ziuc jienv mbuo oix zuqc horpc norm. Maaih Ziouv dorh, Ziouv gapv mbuo benx ziangh cai doix, oix zuqc longc nzoih gan jienv Ziouv mingh. Tin-Hungh gauh tin-jauv mbuo ih lauh. Tin-Hungh yaac oix buatc mbuo horpc yiem dongh ei, nzunc baac maiv ei, guangc zuiz bun laanh. Maiv ziouc gapv. Ziouc gapv mbuo cingx daaih duqv benx hmuangv. Ziouv nyei njang ziux jienv mbuo oix zuqc horpc. Maaih ziouc dorh ziouc gapv mbuo benx ziangh cai doic. Oix zuqc longc nzoih gapv jienv ziouc mingh. Yiem ih hnoi mbuo i dauh juangc maengc ziangh, yiem seix zaangc deix norm dangh mbuo laanh hnamv laanh, kaux Singx Lingh zoux hnyouv zingh mbuo maaih qiex jiez, bun Ziouv ceix jienv i hmuangv nyei hnamv. Mbuo i hmuangv bangc Tin-Hungh dorng ziangx jaax, tov Tin-Hungh gauh tin-jauv mbuo i dauh. Tin-Hungh yaac oix buatc mbuo bieqc dongh ei, nzunc baac maiv ei, guangc zuiz bun laanh. Mv zuqc naaiv, faam, mbuo i hmuangv. Yie la'kuqv mingh tov zuiz, yie la'kuqv mingh. Yie hnamv meih fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, henv nyei lorqc siangx nyei goux duqv yie mbuo, laengz zingh bun meih liuz maaih qaqv za'gengh goux yie mbuo. Aamen. Laengz zingh oc. Ok, mv zeiz aqv, zeiz aqv. Mbuo ziex gorn hoqc. Yie mbuo gaax ziangx maiv niaa. Naaiv yie tengx nor, yie oix meih, yie hnamv meih nyei. Yie hnamv meih camv nyei. Jangx la'kuqv mv jangx ziux. Dangh taux yie mbuo nyei lorqc, maiv ndau. Mingh loh, ninh mbuo taux mbuo loh. Yie hnamv ninh ndaangc maah, yie hnamv ninh ndaangc maah, hnangv nor. Bun yie hnamv meih camv nyei oc. Ndau muonz haiz hnamv gau meih kungx zouv la'hnaangx mbuo yaac. Laengz zingh nyei, zoux zouv la'hnaangx bun yie mbuo. Yie hnamv meih, yie hnamv meih. Yie hnamv meih. Ok, aamen. Yie ong. Aamen. Ok. Yie baac hnamv meih, laengz zingh zouv la'hnaangx bun mbuo nyanc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv hnamv meih, yie maiv ziangh maengc liuz. Aamen. Ok. Yie hnamv meih, jiem nyaanh yaac mv dongh meih jaaix. Meih laaic dongh wuov yie hnamv jiex wuov nyungc, hnamv jiex wuov dauh. Laengz zingh Tin-Hungh ceix ninh daaih bun yie longc laengz zingh camv, yie hnamv meih camv nyei lorqc. Aamen. Longc nzengc yie hnamv meih. Hnamv camv naaic, nqa'haav nqaang buoz mbopv hnangv nor, mv zeiz. Zorqv buoz nyei nqa'haav nqaang naaic. hnamv gorx meih mv fungc aqv, ga'sie yietc hnoi hnamv meih 10 nzunc mv baac buoz hnangv nor. Mbuo zuqc hoqc zoux, mbuo zuqc hoqc zoux jienv ninh nor ninh mbiaauc aqv. Mv paanx. Yie maaih jienv hnamv zuqc ziux saah. Yie zuqc ziux longx nyei. Yie zuqc ziux longx nyei. Yie hnamv meih camv nyei. Gunv yie butv baengc ndongc haaix kouv maac meih mv guangc yie. Yie butv baengc yiem biauv, meih mingh maaiz ndie biomv baac meih nyei hnyouv yiem biauv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv meih. Yie hnamv meih, tov Tin-Hungh tengx meih zoux meih bun meih longx siepv nyei. Yie hnamv meih. Yie hnamv meih. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ok, naaiv mbuo da'gaang mingh Ging-Sou gorngv, ih gaengh ziex dauh oc deix. Yie hnamv meih nyei jiez goiv aac. Yie hnamv faa, mv baac yie mbuo yie hnamv yietc zungv. Yie mbuo duqv laanh mienh, yie mbuo hnamv hlo jiex hnamv nzengc. Hnamv nzengc zungv. Hnamv Mbuo hnamv mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv nzengc. Ok. Mbuo hnamv gauv oc, mbuo hnamv gauv, tov Tin-Hungh zorc gauv, mbuo gauv longx siepv nyei oc. Gauv longx siepv lorz auv daaih caux jienv yie mbuo oc. Ok, hnangv nor mbuo hiuv duqv oc, ih zanc nyei norm hnoi naaiv oc, mbuo gorngv taux hnamv naaiv se da'yietv weic Tin-Hungh hnamv mbuo nyei hnamv, da'nyeic daaih mbuo daaih gapv jienv naaiv ceng taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Ok, mv baac mbuo aengx da'gaang daaih mangc taux ih hmuangx nyei jauv. Ok, gorngv taux gorngv, Auv aah, dongh meih qiemx zuqc longc tengx nyei ziangh hoc aeqv, haaix dauh tengx meih? Zoux auv nyei mienh oc, nqox maiv zeiz? Auv qiemx zuqc longc tengx naaic nqox tengx maiv zeiz? Hnangv naaic, nqox aah, meih maiv longx bueix jienv ndie-sai dorngh nyei ziangh hoc aeqv, haaix dauh mangc meih, goux meih, zouv lai-hnaangx bun meih nyanc? Meih nyei auv maiv zeiz? Zeiz saah? Mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, mbuo bueix jienv ndie-sai dorngh naaiv, ninh zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc mangc mbuo. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnamv jiex wuov dauh wuov naaic, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox aqv. Auv oix zuqc hnamv nqox, nqox oix zuqc hnamv auv jangx jienv. Dongh mbuo gorngv ndau hnamv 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 mv baac dangh gengh butv baengc nyei ziangh hoc, gengh qiemx zuqc longc tengx nyei ziangh hoc wuov, ga'hlen nyei naaic, mv ndongc mbuo nyei auv, mv ndongc mbuo nyei nqox. Daaih ndaangc, mbuo mangc mbuo oc. Ok, hnangv naaic nor mbuo, ok, i hmuangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jauv oc. Ok, mbuo mangc gaax mbuo i hmuangv nyei, mbuo i hmuangv zoux nyei jauv oc. Naaiv mbuo i hmuangv zoux nyei jauv da'naaiv oc. Da'yietv nyungc, oix zuqc laanh naaiv oix zuqc hnamv laanh, naaiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, laanh oix zuqc taaih ginx laanh. Da'faam nyungc, laanh oix zuqc tengx laanh. Da'feix, laanh oix zuqc korv-lienh laanh. Da'hmz, maiv dungx daux nzuih fai aeqv, nzaeng hingh. Norm daux nzuih naaiv, nduov nzaeng jaax wuov norm daux nzuih oc. Yie mv zeiz gorngv mv dungx sorqv doic, yie hmuangv naaic sorqv duqv nyei. Mv dungx nzaeng jaax. Da'luoqc gorngv maiv dungx gorngv jiex daaih nyei jauv. Jiex daaih nyei jauv naaiv mbuo hiuv nyei fai? Gorngv mbuo maaih hnyouv nzaeng jaax naaic nzaeng liuz, ok, mbuo i hmuangv naaiv maaih nzaeng jaax naaiv baac ndongc haaix daaih maaih. Gorngv jiex daaih jauv mbuo aengx da'nqaang mingh gorngv taux meih zinh ndaangc meih hnangv zoux bieiv nor, naaiv zuqc nor maaih nzaeng jienv jaax mi'aqv oc. Liuz mbuo mv dungx. Ok, da'cietv gorngv laanh oix zuqc tongx nimc laanh. Auv fai nqox gorngv waac nyei ziangh hoc aeqv, zinh maanv mv dungx lamh zoux. Ok, hnangv naaic zoux se weic taaih ginx doic. Ok. Ok, weic taaih ginx doic oc, mbuo zoux nyei jauv naaic. Ok, liuz aqv. Ninh mbuo nyei jorqv ov, zoux duqv nzueic haic ov naaiv. Ov, norm dorngx naaiv mv maaih dang, hmuangx duqv dien mingh oc. Norm daic mingh. O, ninh mbuo nyei lai-hnaangx zoux duqv kuv haic oc. Aa, jangx mbuo gorngv yie mv jangx ziux jienv wuov, la'kuqv mingh, ganh gorngv siang. Meih maa maaih zong ceng lai kuv nyei niaa. Hnangv naaic gorngv ninh dieh nzunc naaic yie haiz jienh haic. Dieh nzunc naaic yie, wuov nzunc yie zungv longc hnyouv zouv, ninh zuqc gorngv kuv nzunc yie gauh longc hnyouv zouv. Dieh nzunc aengx longc hnyouv, longc hnyouv zouv aqv, zouv bun mbuo nyanc aqv. Yie gorngv meih naaic zouv la'haaix, yie gorngv meih naaic zouv la'haaix, yie gorngv nyanc la'haaix yaac mv kuv oc. Meih zouv daaih nor gorngv kuv haic ni, mv buatc nyanc deix ndui naaic. Meih gorngv naaic, ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo zungv maaih zouv, maaih haih zouv kuv, maaih mv maaih zouv mi'aqv. Yie naaiv mingh lueic mienh, yie daaih zouv, yie daaih mingh lueic mienh, yie daaih mv oix zouv, yie auv zouv duqv haaix nyungc yie daaih gorngv haaix nyungc kuv lorqc. Zouv duqv hnangv nor yie nyanc hnangv nor. Mbuo daaih lueic mv zouv nor oc. O Zaangc Diex Tin-Hungh, meih zeiz lungh zeiz ndau yaac zeiz baamh mienh. Meih zeiz hlaax leiz baamh gen, meih yaac gengh hlen en zingh za'gengh hlo gau. Yie baamh mienh gengh maux, cingx zuqc daaih kaux Ziouv nyei njoux en. Tov Ziouv zuqc korv-lienh, nziex Ziouv nyei en ken yie daauh daaih. Tov ziqc daux gaux, tengx yie biaux duqv naaiv zuiz-mingh. Tov Ziouv tengx yie sin, buangh zuqc in nyei maanc nyungc sin. Yiem naaiv mingh wuov hingh, yie hnyouv cingx gan Yesu mingh. Tov Singx Lingh dorh yie hnyouv, maaih nzauh hnyouv nyungc sin. Yiem naaiv mingh wuov hingh, yie hnyouv cingx gan Yesu mingh. Tov Singx Lingh orn yie hnyouv, maaih nzauh hnyouv njien-youh. Aamen. Mv diuh naaiv nyei dorc nyei muangx fongc nyei nzung oc, ninh fiev daaih ninh baaux daaih, ninh zorqv ninh daaih baaux. Baaux nqa'haav nyei. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx mbuo maaih nyungc tong zuqc guangc nqoi, daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac hnyouv gengh maaih jaax-zinh. Ziouv jiex daaih Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih. Oix zuqc korv-lienh mienh, zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc zinh naaiv zuqc Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic. Horpc zuqc longc bun hnoi mbuo nyei mienh. Laanh haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh mienh, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc daaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, maaih mengh dauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc zanc jienv yiem hnyouv. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv gaengh dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Haaix dinc nyei hnamv zungv maiv hiuv benx zaux gaux. Buangh hnyouv zaux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maiv laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic. Hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei yaangh, maiv gunv maaih nouh fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, taux sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv zuov mba'hnoi nziu. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev orn-lorqc, se gorngv hnamv ninh zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv duih bouh, hnangv zaangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zungv hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Jangx jienv oc, longc nzengc hnamv. Longc nzengc hnamv, hnamv naaiv gengh maiv haih laaih zinc, hnamv naaiv gengh hlo haic oc. Yiem Ziouv Tin-Hungh daaih bun taux mbuo yietc zungv hnamv doic, hnamv hmuangv doic, hnamv muoz-doic, hnamv mbuo jiu-baang doic, naaiv za'gengh jaaix aqv. Mbuo maaih hnamv nor, lungh ndiev za'gengh haiz maaih baengh orn nzengc aqv oc. Laengz zingh hnamv. Ninh mbuo da'dorn zorng nzueic gaav fangx ov, norm ziangh hoc. Ok, mangc yie nor oc. Ov, la'gorngv mangc yie nor. One, two, three. Mangc yie nor. One, two, three. Ok. One, two, three. One, two, three. Kapv i norm. Ok, mangc nor oc. Ok, mangc naaiv oc. One, two, three. One, two. Ok. One, two, three. Ok, duqv lorqc. Ok. Deix nor yie mbuo mv nangc zuqc ngorngx aqv, yie mbuo deix yie mbuo zuqc ngorngx nyei. Ok, mangc naaiv, ok. One, two, three. Ov, norm jorm jangx buoz aiv deix. Ok. Mangc longx ov. Duqv kimv m'zing ov. Longx daaih ov, mangc ov. One, two, three. Laengz zingh Tin-Hungh zeix meih tengx yie zoux auv. Nyungc baac yie hnamv meih taux, maiv meih tengx jienv jiex nzauh. Naaiv nyungc hnamv se yiem Tin-Hungh bun daaih. Hnamv gengh maiv jaax-zinh, ziouc ninh nyei en bun daaih. Nzunc baac zoux maiv zoux daaih bun meih mun hnyouv. Meih yaac meih siou nyei zuiz, nyungc-nyungc tuix njiec bun yie. Laengz zingh camv meih gengh hnyouv ndaauv gauh niaa. Hnamv gengh maiv jaax-zinh, ziouc ninh nyei en bun daaih. Yie maiv puix jiex daaih zinh ndaangc wuov hingh, yiem naaiv jiex mingh wuov hingh, bun cing hnamv meih buangv hnyouv. Zien nyei oc, mienh gorngv mienh gox hnyouv lunx, zien nyei corc nziex dongh yie corc bun meih nzauh diex nyei camv. Yie tov Tin-Hungh nyei qaqv buangh horngh jienv meih, bun meih maaih nzoih nyungc-nyungc, mbiungc nziaaux meih buonc taux meih, bun meih yietc seix zien maaih Ziouv nyei njien-youh. Njien-youh se yiem Ziouv daaih, bun meih maaih zien baengh orn. Yie tov Tin-Hungh nyei qaqv buangh horngh jienv meih, bun meih maaih nzoih nyungc-nyungc mbiungc nziaaux meih buonc taux meih, bun meih yietc seix zien maaih Ziouv nyei njien-youh. Njien-youh se yiem Ziouv daaih, bun meih maaih zien baengh orn.